kmal mesulang e Mister Salvador. E ngak a kmal kekerei el buik me ak kmal dirk mesuub a teletelel a tekoi. Me a kot e ak mo osus, mo odersii a sus er ngak el mo er a Ibedul, me a Reklai, me a Bilung, me a Ebil Reklai. E dirrek el kmal odersii a sus er ngak el mo er a daitorio er a beluu er a Belau, el ngii a President Remengesau, me a Vice President, me a rokui el ministers er ngii, me a rokui el merredelel a beluu er a Belau, me a remechesil Belau, me a rubekul Belau. A kumerang el uaseng aki dirk buik, ki dirk ngeasek. Maybe a rekmam a telkib el merael, engdi a blekerdelam me a rengmam a kmal dirk ngeasek. Me ng sel kim nguu a techall el ua tia kid a ki medengei el uaseng klou a ultutelel, e dirrek el kmal mereng a sulem e Mister Salvador el meskemam a techall. A tituok el taem er a beluu er a Belau a kumerang, ngak a ikel rokui el kuruul el tekoi a make sure el uaseng a mo ungil er a ta er a klebesei el mo er a rengelekek. Ak medengei el uase kemiu el meklou el chad me a merredelel a beluu er a Belau er a ngar er a mong a ulemesiu er a beluu er a Belau because e kulemdasu er kemam. Me ng tia kid sel kuk techellam el mei e olengit el uase aika kid a kuk osengam a rengeasek. E ngak a omtechei er tirke el betok el bikek a rechad a blechoel el kmo el uase te ngelekek. E kora soak el tekoi me ak nguu e mengesuseu er ngii el ta er a tekoi el uaseng te mera el di ua el ngelekek. Le ng a rokui el tekoi el kuruul a osiik a rolel el uaseng mekerang e mo ungil a klengar er tirka el buik er a ta er a klebesei, le ng mle ta el ochik a ultuil er a ocherir er a ngar er a mo el taem. Me ng ak mui el ngar tiang e dirrek el a uchei er a kumuchel e kuchais el uase a Senator Pierantozzi a dobengkel e ng bekeuiuiu a blekerdelel. Me ng osisecheklid el mo meruul a tekoi el ngar sel llemeltel a tekoi. Me ng ak mle make sure el uase a uchei er ak ber tia el radio station, e ak mlo apply a leave. Le ngak a oureor er a government er a beluu er a Belau, me ng kired el ngar er a leave e me meruul a ua ikeikid el tekoi. Me ng ak mereng a sulel a Mrs Pierantozzi el ngii a senator el mlo omichikak, me ak mo olengeseu er ngii. A uchul e Mister Salvador me ak ngar tiang e kongei el mei e bekeu el mei oldubech er ngii. Ak medengei el uaseng a tituok el taem er chelecha el taem. Ak medengei el uase in the next 4 years e a Belau a future Belau a okedeldaol el kirel el mo mengetakl er ngii a orreked er a ongeu. A kirel el tumii e ng kirel mechelins. Ng diak ngar tiang el mo melekoi a kngtil a ngii di el tang, le kmal dirk buik me ng diak kudengei a kngtil me ak klungel a ngii di el tang, ak kmal di oldubech er a Senator Pierantozzi. E oumerang el uase ikel temek el mla obengkel el oureor, me a telkib el taem el bla kubengkel, me a kumes a history er ngii le ng, a kumdasu a rechad er a Belau el rokui a di medengei el uase a Senator Pierantozzi ng mla er ker el mei, me aikel rokui el ureor el bla lerutech, me ng diak a ultutelel el kmei e bo kumelek el uase ng mla mekerang. Ng di sel kot el important el mei er ngak, me kemam el ngeasek a sel integrity. Ng mechelins, ng beot a kusaod er ngii. Ng tumii e ng diak a belkul bo kdengchokl e bo kumeob er a chisel a Sandra Pierantozzi el uaseng ua ngerang. Le ng all we have to do a di mo mes er a history er ngii me aikel rokui el urerel, e soak el oker er a ngii di el chad el uase me ngera a chebechir er a kelel. Ng dirkak a ta el bo kbetik er a chimo el chebiruk er ngii er a lekot el omuchel er a ureor el me lmuut er chelechang. Me ng ak medengei el uaseng ak mla mengedecheduch er a rebetok el chad e a rebebil er a rechad el kuk diak loldubech er ngii, which ak understand le ng choice er a rebek el chad. Di tirke el diak loldubech er ngii a blechoel me kmo ngak el uaseng diak kim sengkio er ngii because ng kmal di medengei a rokui el tekoi. Tumii e tilechang a is nothing. Ng a lsekum a kusiik er a bo ksengkio er ngii el mo merrederel a beluu er a Belau, e tumii a kumes er a teletelel a loureor me sel mo klungiolel a beluu er a Belau. Ak mo mechei el rokui el chetik me a personal feelings er ngak e ngak a mo omes el uase ngera important. A rubekuk a blechoel kmo er ngak el uase a Belau a diak el klekool. Me ng tumii a kumerang el uase a Senator Pierantozzi is the right woman for the job. Ak nguu el olengeseu er ngii e mo osiik a rolel el uaseng mekerang a ikel rokui el ki moruul a mo sebechel el ngosuir el mo nguu tia el deruchall er a tia el mera el mei el sengkio. Me ng kmal soak el oldubech er ngii le ng Ak medengei el uasei a lenguu a ureor, e ng diak bo kusaod er ngak er a uriul el taem. Diak a chimo el ker el mei el uasei se ngera uchul me ng mlo uaisei, e dekerir, e lak el sodii. A kumdasu e te di omes er a klengar er ngii me a urerel me a business er ngii, e bleketakl. Ng diak el sebechek el chimo er a obekuk er a Ephraim a kmo el uasei ng chimo el chad el sebechel el menguu el mo mengkar a klengoes. E ke merael e omluut el mei e ng dirkak bo lomodech er a sel kuk blingelem. Sei kid a uchul me ak ngar tiang e Mister Salvador el oldubech er ngii. Ak kmal di oumera er ngii. Ak oumera er ngii el uasei ng melemalt el chad. A ta er a chimo el tekoi el de mekekerei el buik e dorael el me klou er a generation er ngak me tirke el, tirke el mekeklou er ngak. Skuul. Ngak a mle ta el taem e ak mle kiei el obengkel a papa er ngak el mla remiid er tia el beluulechad el ngii a Ngirngetbak el Tosiuan a Kemura. E ak kekerei el buik e ak kiei er tia el medal a ii e mle ta el kiei el obengkel, e ng dimlak a ngodech el tekoi el losaod er tia el beluulechad. Ng di dilu el uasei skuul, skuul, skuul. Me sel domes er a ngelekel er a Mister Nakamura, obekuk er a Siegfried, e ng dirrek el kmal ungil example. Skuul, a kumdasu a rokui el parents a denguu er a Ngcheangel el ngodechir a belumam er a Southwest el mo er a Ochariki, e ng di osisiu, ng skuul. A rebek el parents a di mesaod er a skuul. Ng ngar er ngii a chimo el tekingel a Senator Pierantozzi el sel ta el ki mo rael e ng dulii, el di chimo el tekingel el diak kumerang er ngii. E ng blechoel el mo dengchokl e kmo el uasei ng dirkak a chimo el ngalek el kuchellii e mekerulii. Sei kid a blechoel el ktisechakl er ngii me ak blechoel el omerk er a chais el uasei ngkang a kele ng dirkak a lochellii. Ng di a lomekeroul er tir me a bla loltobed er tir a skuul e olengeseu er tir, se to me ng tokubets el tekoi. Ng diak di ledulii el uasei skuul a important, a ngelekem sel bo lungil a teng er ngii e ng odekedekii el msa ududel. E kmo er ngii el uasei bo er a skuul. Me ng diak di letobed er a ngerel e ng ngar er a action er ngii el dirrek. E mla mo lluich me a chad er ngii el rak el loruul er ngii. Ngike el mle, a lak cheleuid ngike el mle kot el ngalek el ngiluu sel scholarship a mla meliuekl el me lmuut er chelechang e ngike el ngelekel ngike kid el redil a ngiluu sel scholarship el dirrek. Me ng mla mo er a one generation to the next. Me ng a uchul e ng ak mer tiang e mesaod er ngii a ng diak di letobed er a ngerel e ng ngar er a omerellel. Me sel chimo er a teletelel el mlo promise er a rengalek er a skuul el uasei ulekum ak win e ak mechar a laptop er kemiu el rokui. To me ng, it was a promise, e kora ng mlong e dimlak el mengilt, e yet ng mlong el di mle on her own e mechar ngii el laptop el kmal mesterir a rengalek er a skuul. E tuobed er a bo ketengel. Sei kid a kmal soak el tekoi. Ngar er a rengul me tuobed. El mla mo lluich me a chad er ngii el rak el loruul el mo er a high school. E kora kmal mekesai el chad a medengei el uasei ng dirrek el mla mo er a daingak me ng ngar er a PCC. El mla rullii a scholarship, el kuk scholarship el ngar er a ngklel me a bechil. El a mla mo kmeed el 12 years el loruul er ngii. El kmal di ududel er a bedengel el tuobed el omesterir a rengelekel Belau. Me ng a lsekum a de mera el oumerang el uasei a skuul a important, a rengeleked a important, e lak di dosaod er ngii e bo doruul er ngii. A kmal oumerang er ngii el tekoi, e oumerang er ngii el senator. Le ng sel delii a lerellii. E soal lomiich er a tekoi el mo medengelii sel chelsel. Just yesterday, a elii e ak mo er a obis er ngii me ak mengedecheduch el mong, e kora ng a kmal mo diak lorekedii a rengul me ng dengchoklak, e kora oklak er a chimo el tekoi el ngak a dimlak kudengelii me ak mirruul er ngii. E sei kid a dirrek el mlo ungil a renguk el uaseng, ng diak di el uaisei el mo er a, ng dirrek el mer kemam. Ak medengei el uasei kureor el obengkel e ulekum ng ta er a chad e ng a kuk di mechikak me ak remurt er a tekoi el dimlak kudengelii, e ng di ngii e te ng kmal mo dengchoklak e kmal di kemam el terung e ng mo oklak e kora osisecheklak er a chimo er a tekoi, so ak mlo medengelii el uasei tia kid a kuk diak el kirek el meruul er ngii, e ng ngar er ngii a chimo er a rolel a dokiu ngii. Me ng, to me a skuul. Ngak a oungalek er a retedei el beluulechad el kiei er ngii er chelecha el taem a blechoel di mesaod er ngii. Me ak medengei el uasei a rebebil er a rechad a locha mo dmurk a rengrir el di orrenges er ngak el di mesaod er ngii, ng di a beluu el chelebangel er ngii, el betok a drugs er ngii, me a just yesterday ng ngar er ngii a milechesimer el kuk mla btechem er ngii el kar el methamphetamine. A rengelekek a diak el soak a lorael el me meklou el kiei er a beluu el ngii a beluad el demedakt. E worry el uasei a rengeleked a mo mechetakl er aika kid el mekngiteklalo e mo melamech e metemall. Ak mla rongesii sel uldesuel a candidate Pierantozzi, el ngii a number 4 er a ballot. El sel plan er ngii el uasei ng mekerang e mo oridii tia el mekngit el kar er a beluu er a Belau. E ak kmal oumera er ngii. Mo melai a ngeso. E ngera me ng diak. E ak medengei el uasei ng mlo oderderii e diak el soak el mo dulii, le te mo medengelii e kuk mo lenguu. Ng di ak mla rongesii e kmal oumera er ngii. El uasei alta el bo er ngii a techall me lenguu a kingall e lebong e ng sebechel mekedmokl. A ngar er a mong e kekerei el buik e ak mla er tiang e oustori er kau e ak omdasu e ng a le bai koustori er ngii. Ngar er ngii a okdemelek el mla remiid er tia el delongeled el ngii a David Bai. Kekerei el buik e ak ngar er a skuul er a Koror el a 7th grade, 8th grade. E mera el mle chengelakl er aika kid el hospital el ngii a mla er a bita er a Koror, e ak kora el mle chengelakl el beldoel er a chemelel dekool. E kora oleker ngak el mei e uase kuk molam a dekool. Me ak uase ng diak, e ng uase kau bong di mechasi er ngii. Me ak mo er ngii el uase ng diak, ng diak el sebechek el melam a dekool. Tilecha mekngit er a bedenged. Me ng uase oi, le ulekum ke ngiluu, e ak oi er tau. Ng mle trigger a remeklou el chad, ng di te mle meklou el chad er a ngar er a mong el medengei el uase tiang a diak el bo, diak el kirir el mo er ngii a rengalek. Me ng sei kid a mla remiid er chelecha el taem. A remeklou el chad er chelechang a dengchokl el melam aika el mekngit el klalo, ng mera el mekekerei el buik el oba a ududel me ng ua $10 er ngii e ng ua chemachel nguu msa me ng tiang a kmal klou, klou el problem er a beluu er a Belau. E sel, e a kumerang el uase a detetkii a candidate Pierantozzi Elebong, e sel plan er ngii el mo oridii tiang er a beluu er a Belau a kmal sebechel oureor. Le lsekum ng oureor er a bek el beluu, if it's not broken, ngera me de try el fix er ngii. Bai lenguu el mei, lenguu el mo ater, le ng ater a beluad, e kmal kekerei a beluad me ak medengei el uase ng sebechel di mereched el taem e ng mo diak. E diak el kora beot el tekoi ng meringel, ng di I stand behind her. Ak medengei el uase ng sel plan er ngii a blak rengesii e kmal oumera er ngii. A dirrek el kmal luchul me ng a kuldubech er a number 4 el ngii a Senator Pierantozzi. A sel ngak a kot el proud el buik er a Belau. Ngak a mla er a skuul er a Palau High School, el graduate er a 1995, e kora tuobed el mo kiei er a Merikel. Me ak kiei er a Merikel el, ngak a mlo er a Merikel 12 years. 6 years e kngar sei e mei e mo bechiil e mo mechellii a kot el klou el ngelekek e kora mera el mo er a Merikel. Me aki ngar er a Merikel e kora omechell er a lmuut el terung, me ng ngar er ngii a lim me a Olaureng me a Meterad. E aki mong me aki kiei er a Merikel, e kiei er a Merikel el kmal di ua a klengar er a merael el chad er a Belau. Le ngak ngar er a Merikel e kiei er a two stories el apartment, e di ngak el ta oureor. E a bechik a mle decide el kuk di ngar er a blai, le ki uase ki omekeroul er a rengelekam. Aki mle me uase ng important a tekoi er a Belau, me ng milengedecheduch er a rengelekam el di melekoi a tekoi er a Belau el ta er a lolsisechakl er tir. E kora ngak a oureor el di chimo urerek e se kmei aki meleng er a apartment el ta el telael me a eru el dart el kluk er a ta el buil. E kora ousidosia, e aike el rokui el somam el kall a ki mo er a stoang e mechar e mal mei me aki omengur. E aike el rokui el ngesengesam a ki mtuobed el mong e a kabelment er a beluu er a Merikel a otobed aike el rokui el ngeso el mei er kemam. E aki mera el mo er a blimam e di ua kmerael el chad. Ng ungil a delengcheklam me a bechik me a rengelekek, e aike el rokui el holidays a ki mo holiday, o Christmas aike el rokui. Mle ungil. E kora after a 12 years a ki lmuut el return el mei er a beluu er a Belau. A ki lmuut el return el mei er a beluu er a Belau, e aki mei er a beluu er a Belau ak mo oureor, me a mechas er ngak a mo oureor. E me a two paycheck er kemam. Two paycheck er kemam e a rengelekam a ngar er a skuul, e a most er a skuuled a di tada. A Koror a tada el ngar er a skuul a lim. Ng keu el aureng el ngar er a Koror el di tada. Ng di ta el ngelekek er a meterad a ngar er a Iotsieng er a Emaus el ngar er ngii a deharau, ng di ng diak el sal klou. E yet e ng diak el sebechel el eru el sandei el ngelakl el melai a kural mo er a Tngerong el mo dengchokl e kongtir a udoud er a demak. Ng mera el meringel a klengelakel. A de di mesaod el uaseng ng kired el mo mengal healthy. Ngak sel kural tmuu er a stoang e bo kumechar a klalo e ng sel afford er a one case el malk, me a chimo el beras, me sel klou el sos me a salad oil. E kora ikei kid a sebechek el mechar, e ng merekong. Le ki omdasu er a snacks er a rengelekam me a chelechuul a sidosia er kemam el mo oureor me a mo merad er a ngalek er a skuul. Ng diak el sebechel el eru el sandei el mla kural me a Tngerong el ongtir a ta er a udoud, e le ng diak el sebecham el survive. E a dengki me a cheluch me a rokui el tekoi a di mera el mo er bab e kemam a di osisiu a klungel a chibengam. Me ng bek el eru el sandei ak mo me ak di olengit a udoud el merengangel e ng. Me ak mo el a ta er a klebesei e kural mo er a Tngerong. E kural mo er a uchul a merad e ng dengchokl a demak me a kmal betok el obekuk me a reanti er ngak e te meseked e kural mong e ng mekiis a demak e olengeng er ngak e uasei ngka ko medengelii. Me te chisngek el ongei ngak e kora orechur me ng uasei ngka a kot el klou el ngelekek el sechal. E ngka a expense a ngklel. Me ng a kucherechur e mo dengchokl er a bita er ngii el lmuut el ongtir a ta er a udoud. Ng kora ngellak el uaisei kid me ng dilii, e ak merael e mo omtab er ngii e uaseng kmal tela el chad er a Belau a omekeroul er a expense. E a di expense, expense le ng diak a uldechul er kemam. Me a uchul a rengalek a mo el mei el mla end up e ak mla olengeseu er tir. A mekiis er a tutau e diak a rolel a ikel kuk sorir, e te tuobed el mong e omes er a resechelirir el ngar er ngii, me te mo er sel di chimo el rolel. Sel illegal economy. Le ng di teblo el bedengel a economy ngar er ngii er a beluulechad. Illegal me a legal. Me a uchul te mo mekedong er sel ngebetakl el uaseng ATM er tir. Le te di nguu el doiderekl el masech el smau e makebui e ngii el rokui e mal mo el mond, me kuk mo ngar er ngii a sesei el ududir. Me ng sei kid a krurt er ngii. Sei kid a sel kumes er ngii e ng klou a ultutelel el domes er ngii el mer kemam. Aki ker a beluu, el siasing er ngii a di lenguu el post er ngii er a Facebook me a rechad el ngar er a ikrel a beluu er a Belau el rokui sel omes el mei, e te di olengeng er a Pristine Paradise e mesang a klebokel el beluu er a Belau. Le ng diak a ta er kemam el mera el mong e nguu a siasing er a sewer er kemam me ng ulechotii er a beluu er a Belau. Ng diak kim nguu a kiamera el nguu el mo melai a siasing er a rebuik el mla train er a bedengir el skip er a breakfast me a lunch e di oudinner because that's all they can afford. Ng diak kim olecholt a siasing er a rebuik el merael e ngelakl er a idib el $3,642.80 er a bebul a tebel e ngelakl el mo open er a ice box el mo ruul er a chimo el siopang me a tuna me a mayonnaise e miis. Ng diak dolecholt a ikei kid el kid el chad er a Belau a diak dolab a tekoi er a blid el olab el olecholt er a beluulechad el rokir. Me a de blechoel di olecholt a ikel ungil e di smile e a rokui el tekoi a di ungil. Me a rechad el ngar er a ikrel a omdasu el uasei ng di ungil a rokui el tekoi. Ng di kumdasu e ng mla mo taem el douchais. Mla mo taem el mei me lsebechek el ngerir tirka el bikek el bengong. A kulengei er tir el uasei te bengong e te mo diak a sebechir el mengedecheduch el mangel e odiu a ikel rokui el ngar er a rengrir el bo loldiu e langel e longedecheduch e te olab a bat er a yakiu me a oles me a sondang me a ikel rokui el tir a sebechir el kuk te di meduch el mengedecheduch el olab. Me ng a kumerang el uasei aika el kim omes me a ikel obliil el bla ksiseb er sel kirek el omdid el olab a ochik. Le ng a bo lemekngit a bekesel ochik e ng kmu ochik er a ulaol el tuobed el mei er a mrungel. Ak mla mesterir a rebuik el kiei el uaisei me a delengcheklir. Me ng a kumerang el uasei a uchul ak techor el rullel a Senator Pierantozzi a oumerang e oureng el uasei de mei me de tetkii el mong. E di bo debechei ikel ngar er a uldesued me a rengud el uasei ng kede omes er sel kau a chetim er ngii. E mesang, kuk mesa klungiolel. Bo dodengei el uasei a kumdasu, a kumerang el uasei kemam me a Belau a ousbech er a chad el mong el integrity er ngii a without question. Sel delii a bo lerellii. E a lsoam el mo medengei during er a taem el ngar er a obis e mo ker e ng ocholt a babier el smaod. Sei a kumerang er ngii. A dirrek el chimo el tekoi el ki blo mdelii e mla mo betok el chad er a Belau el mesa a rengrir el kirel. A tia el chedal a bai el me a tekingam el kim statement el uase ulekum ak bai mlo ngikel. Se to me it's a statement el ngar er a ngerir a tirke el bikam el diak el sal el sebechir el me tuobed er a buai el ouchais a rengrir me te di dengchokl el di kmung a tekoi el mer ngak el oureng el uase ulekum ak mer tiang e kmung. Me ng sel chedal a bai el momes er ngii el rirellii a Senator Pierantozzi e nguu, aki nguu el rousii el uase ulekum ak bai mlo ngikel, me ng betok el chad a oker el uase ngera uchul me ng kom oureng el mlo ngikel. Me tia kid a omesodel. A ta er a klebesei aki ngar er a Ngemelachel el melaml e mengedmokl er sel pond, sel sewer system, le se e ki mo mengedmokl er ngii. E te dengchokl a rebuik el ngar er ngii e ng aki kora omuchel er a chimo el chelechad, e kora osiik a rolel a ngeso me a ngerang e kora kmal di diak el mo el dengchokl e kora kmal olengeng er ngak, e kmo er ngak el uase obekuk, ulekum ak bai mlo ngikel. Me a kuk er ngii el uase ngera me ke oureng el mlo ngikel. Me aki kora ulecherechur e olengeng er ngii e ng uase obekuk, le blo kngikel e ng ngar er ngii a udoud el mesiou er ngak, ng ngar er ngii a rechad el mengkar er ngak, ng ngar er ngii a remake sure el uase ak delengcheklek a ungil e mo ungil a rokui el tekoi er a klengar er ngak. Ng di ng diak a uldechulel ak di mlo buik er a topside. Ak dechor e olengeng er ngii el kora ulecherechur e kmal mlo meritel a uluk me ak ulengeng er ngii el kora mlo diak kudengei el uase ak mle mo ngar er ngii, ng di kngiluu sel tekingel me se er a bo ngucheduch er a Olbiil er a Kelulau ak dillii. To me, it's a statement el mesaod er a rengmam a rebuik el blechoel di ngar er a milkolk e blechoel di ngar er eou, el ngar er ngii a chimo el chad er a Olbiil er a Kelulau el milengedecheduch a kmal rirenges a tekingel el uase sel melb a beluu e tirke el kot el kiei er eou a melb. E a kiei er a tebtel a resource a blechoel meoud el mo medengei el uase ng ngar er ngii a chelebuul. Me ng sei kid a kubang. Ko menge Mister Salvador, ngak sel start e ak di melemolem e ngak a blechoel diak kuluches a tekoi, ng di ngar er a renguk el me tuobed. E aike el bla bo kues me a crew me a louchais er ngak a rebuik a berraod el kulab er a bek el sils el osiik a rolel el uaseng mekerang e ak mei e mengesuseu er a rechad me te mo medengei el uaseng aki mera el ousbech a ngeso. E a kumerang el uasei a lebo lungil a merredel e a rokui el tekoi a ungil merael. Ng diak dul uasei ng mle mekngit a ureor a mla mo merek, a kumerang el uasei tirke el mle merredel el me lmuut er chelecha el taem a rubak a millilt er tir. Mle kirel. Engdi chelecha el taem e a kumerang el uasei a Senator Pierantozzi a kuk temel. A kumdasu e ng appropriate, the right person for this time. E ngak a klengar er ngak er a kekerei el buik el mera el meklou a di mlukeroul el obengterir a redil. So maybe that's why e ak dirrek el kmal ngar tiang le ng ngak a ngar er ngii a mechas el milechellakl, e ng ngar er ngii a ulemekeroul er ngak el chimong, e ng ngar er ngii a kblo er a Merikel me ng mukerulakl, e kora ngar er ngii a omekeroul er ngak er a klungel a chad, me a dirrek el delak er a mlo se er a bo kbechiil. Me ng keked er a lomekeroul er ngak a redil. Ng mla er ngii a resechal er a klengar er ngak, ng di tirka el rokui el mechas el mla impact er a klengar er ngak a kumerang el uasei ak dengchokl er chelecha el sils er tiang el ngar er ngii a telkib el kudengei e sebechek el feel e merekakl a tekingir a rebuik because e ng mla er ngii a impact er a so many women in my life. Me ng ak dirrek el kmal di nguu tia el techall e kmal oureng a sulem e Mister Salvador er a techall. E dirrek el kulengit el uasei a lengar er ngii a kora ngar er ngii a kerim me a lechub e ng soam el melekoi e dirrek el mo sukak. Ak dirrek el kora di soak el keep it informal. Ng uaisei Biera, ko uaisei a isei tir el buik e meketeketang el mo oureor el obengterir a tirka kid el buik. Sel momes er tir e ngera kora mle uchul e te mo uaisei. E ngera uchul me ng diak el sebechir el omakes el bedul bab. Le kumdasu e ngak a mla siik er a rechad el me oureor. Tia el Palau Wave Radio. Meringel a dosiik er a rechad el oureor. Buik er Belau. E soak el mo medengei el kmo uasei, mekera kede nguu a ua tirke kid el buik el mo saod er tir el me ng mo dechor a klengar er tir el mesterir aika el techall e kumerang me ng mo klou a techall er a beluu er Belau. Ngii el di el chad el soal mo oureor a soal metik er a ureor. E ng di ng soad el mo medengei el kmo uasei ngera kmal kede blechoel medengei el kmo uasei, sel lemetemall a chelebuchilel a chad me a lechub a chad a diak a biological parents el omekeroul er ngii e ng mo uaisei el klengar er tir. Ngera sel kora experience er kau el sebechem el share er ngii el kmal uchul e te mo er a decide el mo uaisei kid a klengar er tir, e ngera uchul me ng kmal ua el meoud a dolkiis er tir. Ngera ikel kora uldesuem el kirir a ua tirke. Kmal mesulang e Mister Salvador, ng di ngak a kuk uldesuek er tiang a uaseng mle ta el kim ngar er aika el bebil er a beluu e mengedecheduch ngka el Senator Pierantozzi e di le chimo el tekoi el kumerang er ngii. A de di mo er a risel a tekoi, ng blechoel el kmo uaseng start at home. E se kumerang er ngii. Tirka el buik a blechoel describe er tir el uase ng ngar er ngii a rulemechell, di ng dimlak omekeroul. E a kumdasu e ng diak el soad el mo medengei el uase ng ngar er ngii a rebebil er tir el dimlak omekeroul e diak a blirir me te uaisei kid. Ak di tobed er a Olbiil er a Kelulau el mlo isngekl el bedul a klisichem er a Ernguul Park e sel kebesengei e te mla mong me te mla dukkelir e mechiuaiu er sei. Ng di sel tekingel a Senator Pierantozzi, Palau for Palauans. A rebikek a blechoel el kmo uase sel dorael el mosiik a techall, e a techall a bla lengai a rechad er a Bangladesh, te mla mei a rechad er a bebil er a ngodech el beluu, which I know ng excuses, ng di a lsekum a buik a mekiis me lak a kelel, e blal mekngit a dukkellel, e kora ke kmal di mo ochim el kmal otur a ocherel, e momdasu el uase a lsekum ke mo oureor me kulekoi a kall, e dirk mekiis el mo, e diak a ngar er a sersem, el diak a odimiu er a blai, e ng mekerang omkedmeklau e mtobed el mosiik er a ungil klengar, a lsekum ke mekiis el di uaisei. Ng diak kuruul a excuses er tir. Ng di understand er tir. Ngak er a kurael el mo 14, 15 a rekik, e ak mla mo ousimang el olengamech. E soak el ouretakl e mekerang, mengedecheduch, aike el tekoi er a de mekekerei el buik el teenagers. Ng di mekerang a omengedecheduch er a ngike el mongedecheduch er ngii a lemekngit a bum, e dirkak molecholb, dirkak mhaburas, e diak omblengur, e dirkak mtake care er a klengar er kau, mekerang a omtobed el mong. E bo mongetakl er a chad el mei er a blim el mla mo lopiid a ulolel. You know, aike el tekoi er a klisimang a klechedongel, kid a mekekerei el buik me a dechedongel e soad aike kid el tekoi. Me a de blechoel el osiik a rolel el uase aki mekerang e mo er ngii a ududam, me aki mo ungil a aika kid el klengar er kemam a mo ungil, me ng sebecham el kuk klengelakl er sei kid e mo er sei kid el ki momdasu er ngii. Ng di a kumerang el uase it starts from home. Ng di ulekum a mo a ta er a ududek, a paycheck er ngak, me a rokui el klalo er a beluu, e mo sebechek el afford a rent, el ua sel delengcheklek er a kngar er a Merikel, e a kumdasu e ng mo ungil a, ng omuchel er a delengcheklek el mo ungil, e ngak a mo ungil, e mo ungil tobed er a delengchokl el mera el mo chad er a buai. Le lsekum ng kede kurusii er a rokui el tekoi, e ke tuobed el mong, e kau a omes er a sechelim el beldoy er a kmal ungil klalo e beches a bilel me a rokui, e ngka dirrek el ousimang e soal mo uaisei kid, me so the only way el bo er ngii aike kid er ngii a mo meruul aike el lodengei. E a lsekum ng dimlak a omekeroul er ngii, osisechakl er ngii er a ungil tekoi, e sel loruul er ngii a lomdasu el uaseng sei kid a di chimo el ungil tekoi. Me ng, again, Ngka el kohosia er ngak el Senator Pierantozzi, a kumerang el uase she stands on that. E a kumerang el uase ng mo osiik a rolel e tirke el tir a cheter er sel ureor a mo nguu a ureor. Ng ngar er ngii a blechoel el olekoi er ngii el uase it's not, chelechang e ng kmal betok a uase it's not what you know, it's who you know. E ngak a ngar er ngii a personal experience er ngak el kirel sei. Ak kot el kmered er a Merikel, ak di mle e uase ng mla mo kirek el mo siik a urerek me ak dilu er a Ministry of Finance el mo melai er a application. Le te dilu er ngak a se be kom tuu er tilecha el mo application. E ak tuu e a chad a uluungelak el ng mle ngelekelel e ng di kmal mlo chetik. Le ak mlo nguu a application e ng isngek el olengek er ngak e uase a le tia dikea el administration er kemiu. Me ng ak kora ngiluu e te kora ulecherechur a kulengei e kmal mlo chetik. Me ng, oi, me ak kora mlo dechor e mlo dmu er ngii el uase ng alta ng di ngelekelem. Di tiang a dirkak a ta el administration er ngak, or administration er kau, tia administration er kid el rokui. Me ng mlo chetik me ak ngiluu a application e kora tuobed e mlo diak apply. Ng ngar er ngii a chimo el buik er a Ngaraard el mirrael el mo nguu a skulel er a Texas. Mlo nguu a skulel er a Merikel el mo merek e mo er a Texas, mlo olsisechakl e ng mlo sensei el oba babilngel er a skuul. E kora ng di mle promise er a demal el uase ak lmuut el mei er a Belau, le ng a demal a dula se kmal mo nguu a skulem e me olengeseu er a beluu er a Belau. Me ng liluut el mei. E a lemei e ng mo er a Ministry of Education el mo dengchokl el oba application er ngii e ng ulodersii. E a redil el ngiluu a application er ngii a nguu el mei e omes er ngii e uase ak ker, kau ko er a babilngem er a skuul. E mengedecheduch el mo el mong e mei er a end e mesang el uase tiang a babier er a ngka el chad a artist. Me ng uase, ou, e ocherechur. E tiang kora babier er a Zunga. Kau ko medengei a rengud e ng ngerang. E kora nguu, e kora mengedecheduch me ngka el buik a kmal dengchokl e mlo nguu a babilngel er a skuul, e olengeng er ngii e kmal mlo chetil. Me ng kmal di liluk e kmal bekedengmes el buik me ng lmuut el nguu a babilngel e tuobed e merael el mo er a Ngaraard. E kora mlo sikii a ngodech el ureor er a private school, e mo me ng mla er ngii. E ta er a kot el artist el chad el kudengelii. Me ng diak el sebechek el dula ngklel, e ng dirkak ask er ngii el mo melekoi er a ngklel. Ng di aike kid a ikel mla happen. Me ng ngar er ngii a ta el krengesii tia el tekoi er a Ngebard el uase government of the people, by the people, for the people. Ng di ngak a feeling er ngak el bebil er a taem e ak uase, is this the government of the people, by the people, for some people? E kemam a ki mekerang? Ak oureng el uase ulekum a every day, every year is the fourth year of election. Sei kid a maybe a uchul me ng mo effect el mei er a rengeasek. Le ng di sel ngar er ngii a ngerroel e a attention a mei er kemam. Me a lechub e ng sel bechal el meringel a daob e te kuk nguu a attention el mei er kemam. Ia, everyday life er kemam a mekerang? Aki medengei el uase ng ngar er ngii a choice er kemam el bis kemam, me ng di kemam el osiik a rolel. Ng di le bebil er a taem e ng kired el kaingeseu. E a beluu a lak cheleuid e ng beluad el rokui. Sulang e Mister Toribiong, e ngak a ousiobai me medengei el kmo se ng kekerei a udoud el diak el enough el denguu el mesa sel chad er sel soad. E ngera uldesuem a candidate er kau el kirel sel propose el minimum wage el bla lsend er ngii a President Remengesau el mo er a Olbiil er a Kelulau el mla mo 3 months el ngar sei diak a cherrodech er ngii. Mla mengedecheduch er a rebebil er a rechad e te kmo ng kired el, aika hand in hand, ng kired el osiik a rolel. Ng di tia el proposal el ngar er a Olbiil er a Kelulau er chelecha el taem a every year e ng osechek el mo subedii er a ngar er a $8 an hour. E a kumerang el kmo se a $8 an hour a kmal ungil kerrekerngel a chimo el chad er a Belau a lsekum ng ngar er a private me a lengar er a government. Ngera uldesuel a candidate er kau me a uldesuem el kirel sei a lsekum kom oumerang el kmo se minimum wage, tia el udoud er a Belau el dolai er ngii a kmal kekerei. Ngera me ng diak loldubech er ngii? Me a lechub e tia kid el group er kemiu bo moldubech er ngii el make sure e ng mo llach. A lsekum kede omdasu a klungiaol Belau el rokui. Kmal mesulang, Mister Salvador. Ngak a kiei er a bebul a makit er a Iano. E a se kbo er a makit, e ng ngar er ngii a rekmeed el telolem el ngalek el oureor. E mesuk er sel ududir er chelecha el taem. A minimum wage a to me a ng diak a ngii di el chad el mo enough a ududel. A kumdasu a rekemesik el sia el ume tbisong me ng dirrek el di soal lmuut el mo betok a ududel. Ng di a kuk er ngii a uase, me a lsekum ng kmal ungil el mo $8, ngak a kmal soak. Ng di kumerang el uase a de millilt er a rechad er a Olbiil er a Kelulau el mong, el kid a rechad er a Belau a millilt er tir el mong el kirir el te mesa aika el rokui el information e medengei el uase ngerang a sebechel me a diak el sebechel er a beluu er a Belau. Se kumerang er ngii el tekoi. Uaisei. Tia el mo klou el udoud. Oi. Ng di lsekum a makit er a Iano a cheltuul, a mei a enough money el omdoud er tirke el six. E kora e becham mo ngosuchii a minimum wage me bechal el kirel el harau er a $8 el mo er tir el rokui. E kora el kuk klisichel a makit er a Iano el uase ng diak el sebechel el afford er tirka el six. Me di bo el tedei a oureor. E a unemployment er kid a ng kuk mekerang. So I believe el uase a kohosia er ngak a dengchokl er sei me tirka el merredelel a beluu er a Belau el omes er tiang el uase ng dirkak bo lsebeched el otekur. Or maybe ng ngar er ngii a lmuut el kuk chimo er a rolel a udoud el me tmuu. Me a ldiak a chad er a Olbiil er a Kelulau me ng diak kudengei. Ng di kumerang el uase a de millilt er tir el mo er sel ngar er ngii a lodengei, e ngar er ngii a loes, e medengei el uase ng ngera sebechel me a diak el sebechel. Me ak trust er a leadership el uase a kumdasu a president a kmal ungil a uldesuel, le ngak me ng kmal soak el mo mesuk er tirka el klungel a udoud. Ng di ng kelebongel a private el di el fire a rekuk klbuik er Belau el mla mo oureor el mei a $3.50 an hour, e a bechal mei a $8 el lay away er a rest el diak sebechir el afford er tir. E maybe ng kuk mo diak sebecham el oureor. E maybe a crime er Belau a lmuut el mas. I don't know. Se kmal di opinion er ngak, ng di a kumerang el uase ng ngar er ngii a uchul. Me ng kohosia er ngak a meruul er sel loruul er ngii. E ak kmal trust er a sel uldesuel me a urerel. E ng, she has never let me down. So there's no reason why ak mo doubt er a any judgment el ngii a meruul er ngii. Mesulang, kulengit er kau me bo moker er ngii me lsebechel el explain el mo er a public, sei kid el uldesuel el kirel sel gradual minimum wage el mo $8. Ak di ouchais er kau er a kumes er sel Workforce Investment Act. Se kmal kuldubech er ngii. Le ng soak tirka kid el chedak el oureor er tia el Palau Wave Radio a bo el qualify el ngar er a under sel Workforce Investment Act. Se meruul er a Olbiil er a Kelulau. Le kilengei er ngii a president a sain er ngii el sel mo er a skilled el chad. Ng sebechem el omdaiksang, ke ngar er a refrigeration, ke ngar er a electrical, ke ngar er a mechanic, carpenter. E ng sebechem el mo er a PCC, e te meskau a certificate er kau. E merekong e sel mo sel certificate er kau bo moureor er a kombalii. E a government a meskau a tax incentive, me ng sebechem el sekum kom doud a rechad el $4 an hour. E ng sebechem el ongasech a ududel el mo $7, $8, e te meskau a tax break. Ngak a mla mengedecheduch er a Doctor Tellei, el olengit er ngii el kmo se me bo mla bii er a Olbiil, me lsebechir el mo include er tirke el ngalek el meduch er a computer. Le khire a rechad el lousbech a computer, e a kumerang el kmo te mla mo meduch er a rechad el mla tuobed a skuul. Me ng soak el mo qualify er sei kid el, e ungil sei kid el llach, me ng sebechek el ongasech a ududir tirka el mo 3 kluk er a hour. Le dongasech el mo $9 e te meskid a tax incentive el ngar er a 10 to 15 years. Ng kora mekngit el kuchais e ng di tirka $4 an hour a lekot el me oureor er tiang. E Monday to Friday, a le holiday er a government e te olengull e ududel. Tirka el oureor er tia el Palau Wave. E ak mo me sel llach el change er ngii el mo include er tirke el computer skilled, el diak el bo er a skuul. I'm sure a ngungasech a ududir el mo $9 an hour. Le kid a soad el mesterir a ududir a rechedad el mo ungil. E ng di aika kid a kirir tirka kid el ngar er a Olbiil. Me ng diak kudengei el uasei ng ua uldesuel a candidate er kau, ng di ng ungil a louchais el mo er a public, el louchais a position er tir el kirel aika kid el klungiaol el medechel er a Olbiil er a Kelulau el kid a kired el deserve. Le te oureor el mer kid. Le ngar er ngii a rolel e kede remuul aika el mo ungil. E ng di kulengit me a lsekum ng sebechel e mo ker er ngii me dirrek el bo mungil smaod e le ng important el bo dodengei a position er tirka kid el candidates el kirel aika kid el issue el kmal ungil el mo er a rechad er a Belau. Alta ng ngar er ngii a ungil el uchul me ng diak loureor er tia el proposal el mla tuobed el mo er a Olbiil er a Kelulau. Ng ngar er ngii a ngodech el rolel, e ng di we need explanation. We need to know. Me ak di olengit el kmo sei a bo lsebechel ng mo affect er a ua tia el ureor, tia kmal kekerei. I see. Me ng mo affect er ngii, e ng di kede semeriar el make a step. I want to make a big step for them and for me. Le kumerang el kmo sei kid a soal el mo ungil a klengar er kid, e tia kid a salary er kid, me ng ungil, me tirka dirrek el kmal ungil a lebo er a pension plan. It's been sitting er a Olbiil er a Kelulau. Me kede oker er tir el kmo a lebo mruut el mo president, ke mo mekerang er tia el mo rullii el mo pension plan. If you have the power now to do it, why not? Why not? E a bo president, how can you do it without such power? We have to ask them. Me kede olengit el ke obengkel a campaign er ngii, so kede olengit er kau el kmo sei, I want to know. Yeah, I'm sure a rokui el chad er a Belau a sorir el mo medengei el aika el klungioled. I see. Oi, me a bo lsebechel e di mo ker er ngii, me a lengar er ngii a ta er a taem e ng sebechir el mei e kuk explain el kmo aika. Ng di ngak a oumera tia el mo lekor ngii el kmo a salary er kid a kmal dirk kekerei. Ng kirel ngosechekl. E le ng meringel a omong er ker el mesuk er a 300 er a bi-weekly. Ng meringel a delengchokl. Kmal mesulang e Mister Salvador, ak kmal mo oker er ngii. E tilechang a ak mla rongesii el mengedecheduch. E a chimo el tekoi el sebechek el nguu el mei el nguu el mo melechesiu er ngii, a kora mekesiu er tiang. A blechoel el mesaod el uase ng diak el sebeched el mengoit a udoud a lak el mekesai a soiseb. Se kumerang er ngii el tekingel. Ng diak el sebeched el kuk di omes er sel kid a soad el uase ng mo ungil er kid, e a Belau el rechorech. Ak kmal oumerang er ngii. Me ak medengei el uase ng ngar er ngii a lomes er ngii. Ng ngar er ngii a uchul me ng diak bo loruul e ak medengei el uase a lsekum ng di otobed a ududel er a bo ketengel el odekedekii a ngalek er a Belau el mesa ududel e nguu el odoreklii el mo skuul for 25 years er a high school e 12 years er a PCC. And I don't believe el uase ng mekreos er a ngii di el ngerang. Ak oumerang el uase ng osiik er a klungiolel a rechad er a Belau. So, a lebebil er a taem a dedi omes el uase ng diak el soad a loruul, e ng di blechoel diak dodengei el uase ng ngera uchul me ng diak loruul sel loruul er ngii. Me ng ak kmal mo ask er ngii me ng mei e mo smodii, e a chimo el tekoi el soak er a Mrs. Pierantozzi, a blechoel dulii, ng ngar er ngii a chimo er a chad el tilil el mo er ngii e dirrek el osisiu el mo er ngii. A Noa er a lomekedechor a chark e a rokui el chad a di ulecherechur er ngii. Ng di at the end of the day, ng mle survive. So, ak 100% el oldubech er a uldesuel, me ngii, e kmal medengei el uase aike el loruul a ng omdasu er a klungiolel a beluu er a Belau. Le ng already a chibengel a dai job. Me ng, I know she's not, ng diak a bo el tuu el me osiik er a ngerang. Ng mei el me olengeseu, sel rengul el soal olengeseu. Me a kumerang e Mister Salvador el uase aika el bla molekoi a bo kkerir, e ng kmal soal mei e mo smaod. Me a ungil tutau a kolel, ngar er a air. Oi, kmal ungil tutau a Sado e, kmal mesaul, kmal el blo el kora musus er kid e mengedecheduch er kid el kirel a beluu er a Belau, el mo er a beluu me a daob me a rechad el rokui. E ak dirrek el kmal mereng a sulel a ochellek er a Biera Toribiong el kuk mla tibir er a rengul e ngar tia kid el olecholt er sel kuk siasing er a tekoi el loruul er ngii el rechad er a beluu er a Belau er chelechang a oumerang el uaseng ngilai el buik a dirrek el kmal influential, kmal bleketakl a tekingel, e kmal bedochel sel ongedecheduch el blechoel a rechad, me a blechoel mengedecheduch a rechad a uriul, a rechad a kora chelellakl el diak a cherrodech el te melebedebek er tia el ulekerulel a buik el me klou el mechelngeseu er tirka el ochelled el rokui. Dodengei el uaseng, ng diak el sal kmal betok el ochelled er chelechang a kmal te ngar er ngii er a chelsel a beluu er a Belau, di diak a dul uase te kmal kora obdingel el ua ngerang. Oi, e a ngeseu a ngilai el ochellek a medengelkak. A kmal medengelkak el ki teru el udam er a kuk di delongelam er a rael e aki mo kakuak el teru el udam er a tekoi el ki mo ruul a kmeed el dosisiu. E kmal dosisiu a omerolel el kirir a rengeasek er a beluu er a Belau. Oi, ng di a bleketakl a uaseng a ureor a merael me a beluu a merael. A techall er a rokui el tekoi el mo er a rokui el chad a kmal di ngar er ngii. Kmal diak el sebechel a techall el imiu er a kmo ng techa. Ng di mo er ngike el chad me a lechub ngike el klou el chad me ngike el ngeasek el imiu er a techall e diak el tuchakl. Sei kid a bo dosimbai er ngii a ochellek el ng bleketakl a beluu el uaseng a lsekum ng ngak a kuk ngodech el chad el lsekum ng diak dul uaseng techang a ngar er a deruchall me a techang a ngar er a ngerang me a techang a ngar er a ngerang. Sel lsekum ng tekoi er a ngeasek ak mera el mong. Ak mera el mong, lsekum ng ngar er ngii a kusbech er ngii ak mera el mong e make sure ak nguu me sangkel ngeasek me kudmeklii sel sils er ngii el ta el sils el kid a obengterir me ng kora mo ungil a rengud el obengterir e tir a kuk meruul a ikel kirir el tekoi er a ngeasek. E a kumerang el uasei a beluu er a techall. A skuul er a PCC open. Me ng kede di mengkengk a ikal, kede di mengkengk a rael er a mederir tirka el ochelled e mesterir e te merael. Me kmo se omtuchakl er a left, e ng ngar er ngii a stoang er a Bangladesh el milekoi el kesem el dengchokl er a skuul, e omtuchakl er a right, e kmerd a dengki er a PCC me sebechem el tmuu e mesuub. El diak el mesuub el oba bdelum, el oba sapen, el oba oluches a sensei a dechor el mengedereder er kau. Mesuub el sebechem el obong, e ng rengum, me a uldesuem, e a sensei a olsisechakl er kau se mekerang mo meob er ngii. Me ng ngar er ngii el techall er chelechang el kmal meketeket er a lengar er ngii. Ng sebechel tirka el ochelled el uasei, te smikolii te tmuu er a PCC me sebechir el mo er sei kid el hands on. Me te mo medengei el uasei tiang el air condition a sebechek el teroklii e te kotekii. Okay, kau a mo oureor er a Surangel. Kau a mo oureor er a Nekon me a mengituuk a mesir a chad. E te mong e ng di ngar er ngii sei kid el incentive er tir el sebechel a kabelment el kudmeklii el mesterir tirke el ngalek, I mean, a tirke el vendors. Me ng mo sebechir el omdoud er tirka el buik el meklou a ududir. Aike kid a ikel kuk diak domes, I mean, kede mes, ng di ng ua le kora belutek a di ngar er ngii, me ng diak sebeched el mera el tuchakl. Kede blechoel tuchakl er sel tkul a rael el ngar er ngii a Bangladesh er ngii. Freedom. Ke ngar sel soam e diak a omekrael er kau. Ng di sel commitment er kid sei kid. E ngak a di kumerang el uasei ng techa a ngar er a deruchall. Sandra a ngar er a deruchall, ak mera el mo. Taming a ngar er a deruchall, me ak mera el mo. Johnson a recently me ngar er a deruchall, me ak mera el mo meruul a activity er a rengalek el ikel sebechel ta el sils e kede rullii. E a rengalek a tang a diak a ultutelel a diak el mention aika. Ng di sel lsekum ke rullii er a 9 o'clock tutau el mo 6 el meklok, sei kid el tela el hours el rengalek a obengkem e ke uasei, drug and alcohol free. Men, sel obra a bla bo bechiuaiu sel klebesei er a end of the day. E ke omerrous er tirka el ngalek a iderurt, e ak kmal sure el uasei ng dimlak a di chimo er tir me tutau a deko el oia er a ngerel. Sei kid a kede oumera er ngii el rokui el ng uasei sei kid a teletelel a do ongetakl er tir. E sei kid a teletelel a dongetmokl er tir. Di soak el ouchais e Sadoi me a beluu er a Belau el uasei, ng ngar er ngii a one el incident el mla er ngii, e ngak a tuobed er a blik er a obekall a klebesei e remurt el mo er a one er a ikal state. O, e ngosuir a ngalek. E nguu el mei, e melekoi er a president el uasei, ak melekoi er a rechad er a obis er tir, le ngka president er kid me ng ngar er ngii sel mla ngmes er kid el mo er ngii, me melekoi er tir el uasei mei, melekoi er a president e ng ngar er ngii a okiak er ngak el kmal soak el omes er ngii. Di mle sei kid el bo el kukuk, aki ousuelb er a blil. El ngka el ngalek a sixth grader er a, sixth, seventh grader er a, se er a ki meet er ngii mle fifth, 2 years ago. Ak kmal proud er ngike el ngalek el ng mo dengchokl er ngii me a sister er ngii me a sensei er ngii me a rechad er a blil el obengkel a president er a summer house er ngii. E aki omengull me a korokem a blachad el kukau me a brak. Me ngka el ngalek a mengang el smau. Ng di, e a mei ka diak longal, ng di menga beras. Sei kid a dimlak kekedeb er a president el soak el ouchais er a Sadol el uasei ngike el ngalek er chelechang a report card er ngii a kmo ng ochotii a kmo ng techa el soal omes. Ng mla mo 7 grade er chelechang. Sei a 6 grade e 3.9 a grade er ngii. Me ak kmal proud er ngii, e se er a kim tobed a blil a president el uasei, ak mo ngii el uasei kid a kot el ngeltengat. Le mlo sebeched el dengchokl el omesuelb el obengkel a president er a beluu er a Belau. E ngii a kilengei. Sei kid el rengul el me er eou el me ua ngak me a ngike el ngalek. Sei kid a dosiik er ngii. Me ak kmal mereng a sulem, e olek e aika di dung, di ka mo kede ngar er ngii a moktek er kau me ngak el uasei ng ua ngerang. Kede remurt el terung, e a rokui el tekoi, e tir a di olled el rokui. Me tirka el terurt e tir te di olled. Ng te ngelekir a beluu er a Belau me ng kired el mesa el uasei ng techa el ngar er a chad er a Belau el ngosuterir, kede ngosuterir. A lsekum e mo er ngii a omousbech, e ke medengelii a obekum el uasei ng ngar er ngii, le ke medengelii a obekum sel rurt el uasei ngii a ngeso aike el rokui er a domuchel el me chelechang, aike el kmal meskid e bada diak omengerir el kirel. Ak kmal chemat er kau e melemolem el kekerei el buik e ng di kumes er kau el ngar er a telkib er bab er ngak el ke telkib el kmal di teloi er a rebuik er a bek el taem me ke medengelii sel rengrir a rebuik. Ng di sei kid, kede di mengkengkii a rael, e kmo tia se turn left, turn right, aike kid, e a decide a buik e ng di a sebeched el mengerang. Kede di kede mo melemolem el di omelek er ngii, di omelek er ngii. Kom kmal mesulang. A le responders, a di chimo el dilii a obekuk er a Mike a Taijo. A di chimo el tekoi el dilii a obekuk er a Mike a sel mo er a PCC. Dirrek el chimo er a tekoi el kired el medengelii a uasei tirke el rokui el kekerongel a diak el sebechir el tmuu er a campus er a PCC. Me ng sei kid el lulekoi er ngii. Turn left, turn right. Ngak a mla er a Merikel, er a ngar er a mong e ng mei a obekuk er a Iechad er a Edukl, a Francis. E mera el mei a ngar er a airport e oudengua el mei er a delak er a Deborah el uasei ng mekera ki kora blim. Me ng kora msa direction er ngii. El uasei ke mera el mei er a ngera el street e mei a left, e mera el mo er a ngera el street e mei a right, e mera el mei er a ngera el street e mei a right, e ng sel bla el ngar er a right. 3 hours later, 2 to 3 hours later e ng call. Ngak tia el ngar tiang, tiang kora diak el blai. Me ng kora lmuut el smodii, me te mo ko mondai er a dengua el mo el mong e obesol el uasei ngka el rubak a klasekl. Me aike el rokui el dilu right e ng mle left. Sel bebil er a taem e kired el di obengterir er a bek el sils el mengetakl el chimorir, le ng mla mo kmeed el 20 me a derengel el rak el di loruul sel loruul er ngii, me te metitur el mo merael er sel mera el rael. Me a de blechoel el mong e mo mengetakl er tir e obengterir er a bek el sils. Me ng kmal mesaul a obekuk er a Mike el remind er ngak er sei kid el tekoi. Ng ochoi, a te di dmu el uasei left and right and left and right, ng di alii, ng diak modengelii a chad el uasei ng klasekl me a lechub e ng kladikm. Ng di sei kid el ikara sel tekoi er a PCC el mo er a skuul. A kumerang el uasei ko hosiar ngak a education a ta er a top priority. Ak medengei el uasei ng drugs me a soal get rid er a drugs me a skuul. Me ng a skuul a lebo el ulekum ng mera el ngar er ngii a techellel el melebong. E ak medengei el uasei ng sebechel ngosukid, e a at least ng mo ngar er ngii a basio el tirka el bikek el rokui a most er tir a di kekerongel me a lechub e te tilemall a llach me a ngerang me ng sebechir el mo er ngii. Oi. Sulang e Biera e, ng kora dikea temed e ngar er ngii a ta er a koler, ke me a ungil tutau koler ngar er a er. Oi, me a ungil tutau, me a ungil tutau el eko er ngii a kid el oldubech, me kau el Sadoi. Engdi ngii a kid el oldubech a ngar er ngii a tekoi el dilik me se ngike el ourek me se a lsekum a knikel. E me ng kora mo smiich a rengud er ngii. Engdi ng diak el sal soad el mengedecheduch er ngii a kid el oldubech, e le ng diak el ngerang. Ke mlo ker a ker, e diak el sebechel el henzi, me ng kot, e ng bai soad el mengedecheduch er a candidate. Di mle kid a kora comment er ngak e ongtik, kom kmal mesulang. Hale, di ua comment er sei. Oi, ng diak, tilechang a kmal bleketakl, ngak a kuk kmal di mle mei el olt er a uldesuam, a uldesuek. Engdi candidate, ng di ungil a kuchais el uaseng 6 o'clock er a kebesengei, e ng kuk temel, el ng di ng mo er a Diaz. Oi, me a lsekum, el aika el ker a kmal kngamsang, e tia kmal mo ungil el ng sebechek el mer tiang e me aike el bebil kuk diak el sebechek el ngak a diak kunguiu a uldesuel a Senator Pierantozzi me ak kmal mamsang, e a kebesengei sel lebong e ng sebechel smaod el dirrek er a er, me ng at least ng di ta el sils e ng chimo el bad e ng mo merek a rokui. Ke me a ungil tutau koler ngar er a er. Okay, me a ungil tutau. Ngar er ngii a di soak el mo kmong. Ng ngar er ngii a bullet point er ngii sel de mekekerei el buik e dorael el mo meklou. E sel de bo de kora ngar sel teenage, e kede kora mo osiik aike el kuk kora economic er kid, e kede ngesonges, me kede smaod a buch e mo oterau. Me ng mo sebeched el haburas, e ngilai a buch, e kuk kora mengedecheduch er a sechelir, me kede kora ousimang. E ak kmal rirengesii el di isei. Ak dirk uldureklii a ngelekek el remiid el mo er a Merikel. E kuldubech er seikid el uldasu me bo lsebechel el mo er a sister er ngii, e redil, me bo lsebechel el take care er a buil. Me ak kmal di kmo er ngii el uasei, a kuldubech er kau me a kohosia er kau, le sel kid a economy er kid, e ng kired el upgrade er a life er kid. E sel sekum kede diak de upgrade, e kede di telemall er a rokui el tekoi. Ka ngalek me a rengeasek er a beluu er a Belau, tir a kired el mengedmokl er tir, le ng tir a klengar er a Belau er a ngar er a medal. Kmal mesulang. Kmal mesulang. A di comment er sel dirrek, ngak a ngii a obekuk el buik er a Irrai el mla kiei er a Belau e dirkak a ta el tobed er a beluu er a Belau e klou er ngak el mla mo okoua me a derengel a rekil. E chelecha el rak e ng mle decide el di bak a kloklel me a bechil me a rengelekel e suebek el merael. Ngka dirkak a ta el tobed er a beluu er a Belau, ngka kid er a lomekall a ert, ngka kid er a lebuik er a Irrai, ngka obekuk el keked el ngar er a Belau. E ng di ng dikea el sebechel me ng kora merael. I think e tilechang a kmal kedelal a statement, tia el action er ngka el chad a ochotii el uasei ng dirrek el merengelang. Le a lsekum ng after all these years e ng ngar er ngii a blil, e ng di yet e ng merael, e ng something is wrong. Dirrek el kmal betok a statement er a rechad el di mesaod er a klungiolel Belau. Ngak a kot el soak el buik er Belau me ak medengei a se ng kmal, ng di tirke el kmal mesaod er sel uasei ng kmal ungil a blechoel di mla tobed e mo kiei er a ikrel Belau. E kora mo er sei e mesaod el mei. Me ng te uasei ng diak a problem. Me ng a lebebil er a taem e ng, a kulengit el uasei mousubes er ngak sel bebil er a taem e ng kora mo ngmasech a renguk. Le ng a kumdasu e ng diak el fair a kiei er chelsel a blai e kudengei el uasei ng chemars e mla breathe a ulolel e kau mngar er ker e mdu el uasei a sairio kirel mekerang. That's my statement on that. Me mesulang. Sulang e Mister Bierai. Kora me a merek a ta el sikang er kid me a rengar er ngii a soam el lmuut el kmo el kirel a candidate er kau e mo ousbech tia el techall. Uchul e kmal mesaul e Mister Salvador a techall. E ak di nguu tia el techall e mo oureng a sulel a Senator Pierantozzi er a ikel rokui el bla leruul el me lmuut er chelecha el taem, e meskak a techall, me sel klaumerang er ngii el uasei ng sebechek el mer tiang e mengedecheduch, to me e ng se kmal important, me ak kmal mereng a sulel er seikid el uldesuel el mer ngak. E dirrek el kmal oldubech er ngii, me ak kmal nguu tia el techall e olengit er a rechad er a Belau el rokui el tir a sengkio el uasei sel bo el temel a sengkio a kulengit me lak mobes er a candidate, ngar er ngak el ngii a Senator Sandra Sumang Pierantozzi el ngii a number 4, el sel bo lemerek a rechad el rokui el dechor, e ngii a mo me ng clean up e olbedii a heat e a de me home el rokui. Kom kmal mesulang e Palau for Palauans, kom kmal mesulang.